Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕрӕсейы Федерацийы закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ зӕххы хӕйттӕ цы кусджытӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ райстой, уыдонӕн фадат фӕзынд ӕнӕаукционӕй зӕххӕй дарддӕр хаццоны хуызы пайда кӕнын. Цӕуыл ма ӕрныхас кодтой бӕрнон кусджытӕ сӕрмагонд ӕмбырды? Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл бакусын, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу хуыздӕр хи хӕдзарады конкурс. Сӕрмагондӕй дзы архайынц Иран ӕмӕ Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ. Налцыккӕй уӕлахизимӕ цӕгатирыстойнаг спортсментӕ иттӕг хорз сӕхи равдыстой ивазӕнтӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕнтыстдзинад йӕ къухы Бафтыд ӕмӕ цал сызгъӕрин майдан ис не мзӕххонты хӕрзиуджыты голладжы. Уӕрӕсейы Федерацийы закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ зӕххы хӕйттӕ цы кусджытӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ райстой, уыдонӕн фадат фӕзынд ӕнӕаукционӕй зӕххӕй дарддӕр хаццоны хуызы пайда кӕнын. Ныхас цӕуы зӕххы арендӕйы ӕмгъуыдыл. Ӕнӕ конкурсы ӕмӕ аукционтӕй цӕмӕй зӕххӕй пайда кӕнай дарддӕр, уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон органмӕ ӕрбацӕуын, бадзырд раздӕр кӕм бафыстат, уырдӕм. Уыимӕ ма йе мгъуыд куы фӕуа, уымӕй ӕртӕмӕй раздӕр ӕрбацӕуын. Уый тыххӕй ӕххӕстгӕнӕн хицауады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕн фехъусын кодта республикӕйы амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта Битарты Вячеслав. Курдиатыл бакусынӕн профилон ведомствойӕн лӕвӕрд цӕуы иу мӕй. Уый фӕстӕ хъуамӕ дзуапп ӕнӕмӕнг радтой. Бадзырд сфидар кӕнынӕн хъӕудзӕн 2000 сомы паддзахадон фиддон бафидын. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны 22 000 сомы. Уый фӕдыл республикӕйы разамонӕг бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕн бабар кодта арендаторты бадзырдтӕн ревизи скӕнын. Ног фӕткы тыххӕй радзурын хъӕуы амалхъом адӕмӕн дӕр. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Хотел бы поздравить Моздокский район с выигранным грантом 75 миллионов, которые пойдут на создание парковой зоны в городе Моздоке. Считаю, что не зря эти годы работу вели по участию республики в конкурсе малых городов. И хотел бы призвать всех глав муниципальных образований вести дальше работу с тем, чтобы мы в следующем году не один грант, а два-три гранта смогли выиграть по малым городам. Поэтому готовьте проекты и работаем. А данный результат, я думаю, придаст всем силы и уверенность в том, что если серьезно относиться к вопросам, то можно получать такие гранты. Хъыгагӕн, коронавирусӕй Цӕгат Ирыстоны ноджы иу адӕймаг амард. Пациент 1968 азы гуырд. Тагъды хуысы клиникон рынчындонмӕ бахауд 15 сентябры. Сбӕрӕг ӕм кодтой ковид ӕмӕ рӕуджыты низ. Уыимӕ ма тыхсти йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ уыргты низӕй дӕр. Рынчындонмӕ бахауд ӕвзӕр уавӕры, улӕфт ын нӕ фаг кодта. Дохтыртӕ йын ӕххуыс кодтой, фӕлӕ уӕддӕр рынчыны уавӕр нӕ ивта. Дыууын фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ райдыдта аппаратты фӕрцы улӕфын. Ӕхсӕз боны фӕстӕ йыл низ фӕтых ӕмӕ адӕймаг йӕ цардӕй ахицӕн. Афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ коронавирусӕй нӕ республикӕйы фӕмард 69 адӕймаджы. Ивгъуыд суткӕмӕ рынчынты нымӕцыл бафтыд 35. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ныртӕккӕ ис 300 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 280, ковидимӕ дыууын авдӕй, реанимацийы дыууын цыппар адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фарастӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 12 сывӕллоны, Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та фараст адӕймаджы. Арын куы байгом, уӕдӕй абонмӕ Хуссар Ирыстоны раиртӕстой фыццаг рынчын коронавирусӕй. Цхинвалы инфекцион рынчындонмӕ нӕлгоймаджы фӕхӕццӕ кодта тагъд ӕххуысы бригад. Бӕрзонд температурӕ ӕмӕ ковиды миниуджытимӕ йӕ раластой Ленингоры районӕй Цъинагары хъӕуӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Чочиты Аллӕ. КТ иртӕстыты фӕстӕ йӕм рабӕрӕг рӕуджыты низ. Ныртӕккӕ бӕлвырд кӕнынц, йемӕ чи ныхас кодта, уыдоны ӕнӕниздзинады уавӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕртынӕм августӕй ног ковид-рынчынтӕ нӕ раиртӕстой. Ӕдӕппӕтӕй та пандемийӕйы райдианӕй сӕ нымӕц уыд 90 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ саразыны тыххӕй республикӕйӕн рахай кӕндзысты 1 миллиард 196 милуан сомы. Уый тыххӕй ацы аз республикӕйӕн федералон бюджетӕй радих кӕндзысты 276 милуаны. 2000 фыццӕгӕм азы та 930 милуан сомӕй фылдӕр. Ахӕм бадзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Сӕрмагонд гӕххӕтты куыд фыст цӕуы, уымӕ гӕсгӕ субсидийӕ баххуыс кӕндзысты афӕдзы ӕрдӕг азӕй ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн бынӕттӕ саразын. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скъолайы агъоммӕ уагдӕтты ацы аз фӕнд кӕнынц саразын 100 000 бынаты. Уый та зынгӕ фӕкъаддӕр кӕндзӕн рад рӕвдауӕндӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕуынц. Хицауады уӕнгтӕ нысан кӕнынц сӕрмагонд программӕтӕ. Ныридӕгӕн расидтысты конкурс «Лучшее подворье», зӕгъгӕ. Ис дзы цыппар номинацийы. Ираны ӕмӕ Къостайы хъӕуы цӕрджыты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы дынджыр рӕгъӕд куы йӕ сӕрвӕлвӕм. Джитъри, помидор, цӕхӕра, сӕнӕфсиры цалдӕр хуызы. Ираны хъӕуы цӕрӕг Кцойты Ладемыр йӕ гыццылӕй нырмӕ уарзы зӕххы куыст кӕнын. Бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта Ираны культурӕйы хӕдзары архайджытӕн. Пенсимӕ куы рацыд, уӕд ын фадат фӕзынд бирӕ цы куыст уарзы, уый кӕнын. Сарӕзта хъӕрмуат ӕмӕ дзы ныссагъта дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Сыхӕгтыл дзы байуарын, кӕм скъоладзаутӕ фӕцӕуынц, уыдон дӕр дзы арӕвдауын. Вӕййы ма афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр бадынц нӕ дуармӕ, уыдоны дӕр суазӕг кӕнын. Ер паддзахад кӕхыс кӕнид, уӕд фылдӕр дӕр скӕнин гектардӕг мӕм зӕххи. Мӕ бацархайын, афтид мӕхӕдӕгӕй нӕ хӕрдзынӕн, кӕмӕй базармӕ ласдзынӕн. Халид Расадзе дӕр у Ираны хъӕуӕй. Цӕхӕрадоны йӕхи хъаруты руаджы фӕзынд егъау зӕххы хай, ӕмӕ дзы ӕхсӕз хъӕрмуаты мидӕг зайын кӕны пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныссадзы алыхуызон халсартӕ ӕмӕ зилы дыргъбӕлӕстӕм. Ацы хъӕрмуаты фӕзуат у 150 квадратон метры. Зайы дзы цалдӕр сорты пъамидор ӕмӕ джитъри. Зӕгъӕм, мын ацы пъамидоры сорт хуыйны Парадайз. Хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлдай хӕрзад у. Фӕззӕджы райдианы нӕ республикӕйы расидтысты конкурс хуыздӕр хи хӕдзарад равзарынӕн. Ис дзы цыппар номинацийы: хуыздӕр цӕхӕрадон, хуыздӕр хи хӕдзарад, кӕртыты аивгӕнӕн фӕлгонц аразын ӕмӕ сызгъӕрин къухтӕ. Ираны хъӕуы цӕрджытӕ дзы бацархайдтой номинаци «Хуыздӕр цӕхӕрадон-ы». Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Вадим куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг ахсджиаг у ӕппӕт хъӕуӕн дӕр. Махмӕ райгуырди уыцы хъуыды, обратный связыл бакусӕм адӕмимӕ, архайӕм адӕмимӕ, цӕмӕй хъызт ма суа, фӕлӕ цӕмӕй адӕм дӕр уыной, бамбарой, что кусӕм иумӕ, уый. Уый тыххӕй нӕм сӕ лучи подворья архайынц ӕхсӕз хӕдзары цӕрджытӕ. Ныродон ӕхсӕн исчи равзарсдзӕн фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат чи бацахса, уыдон. Нӕ зӕрды ахӕм конкурстӕ кӕнын ай фыццаг хатт ну амӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр бахӕсдзӕн, цӕмӕй алы аз дӕр ахӕм конкурстӕ цӕуа. Уымӕй уӕлдай ма сыгъдӕгдзинад дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй сыгъдӕгдзинад дӕр конкурс скӕнӕм. Иосиф Антонами. Конкурсы бацархайдтой Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ам та сӕхи хорз равдыстой кӕртыты аивгӕнӕн фӕлгонц аразыны хъуыддаджы. Архайджыты хсӕн ис Джиоты Анжелӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрдз тынг кӕй уарзы, уымӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд, цӕмӕй йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ӕдзух йӕ разы уой. Джиоты хӕдзары раз зайы бӕрзытӕ, назы бӕлӕстӕ, ӕхсӕлы, магнолия ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕсугъд къутӕрты алыхуызтӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Анжелӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг бӕлас сӕ дуармӕ ныссагътой авд азы размӕ. Фыццаг ныссагътам нӕзы бӕлӕстӕ. Фӕстӕ хъуыды кодтам, бынат ма дзы и ӕмӕ ма дзы истытӕ бафтауӕм. Ӕмӕ дзы ныссагътам березӕтӕ. Уый фӕстӕ та ракыс-бакыс кодтам ӕмӕ дзы ныссагътам дидинджытӕ. Куы фехъуыстон ацы конкурсы хабар, уӕд загътон, ӕз дӕр ӕй бафӕлварон. Уадз мӕ адӕм феной рӕсугъддзинад, чидӕр нӕ бафӕзмындзӕн, чидӕр ӕй фендзӕни. Уадз мӕ фылдӕр уой ахӕм адӕммӕ, ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ сӕ дуармӕ кӕной. Алы хъӕуы администраци дӕр снысан кӕндзысты сӕрмагонд къамис. Уыдон ӕрзилдзысты архайджытыл, ӕркӕсдзысты сын сӕ куыстмӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ацы конкурсы хъуыды уыдис фыццаджыдӕр нӕ районы хицаумӕ. Мӕ нын фӕстаг ӕмбырды загътой, ахӕм конкурс алы хъӕу дӕр куыд скӕна. Бацархайдтам, положение йын скодтам. Уыцы конкурсӕн ис дыууӕ этапы. Фыццаг этап уыдзӕн хъӕуы мидӕг, дыккаг та районный. Фыццаг бынат чи райса, чи рамбула ацы конкурс, уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты. Ацы конкурсӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан у адӕмы ӕргом раздахын сӕ алфӕмбылай цы кӕртытӕ ис, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ сыгъдӕг, рӕсугъд ӕмӕ райдзастӕй дарой. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ ивазӕнты спорты хуызӕй ерыстӕй сыздӕхтысты фараст майданимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон студентон хъӕзтытӕ ацыдысты Налцыччы. Турнир аразӕг Уӕрӕсейы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Цӕгат Ирыстонӕй ерысты архайдтой фараст спортсмены. Алчидӕр сӕ сыздӕхт майданимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ сызгъӕрин, цыппар ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Къухтӕ хъӕддых, къӕхтӕ быцӕу. Ацы спорты хуызы змӕлынц ӕппӕт нуӕрттӕ дӕр. Спортсментӕн хилӕмӕх кӕнӕн нӕй. Иу нуар фезмӕлдзӕн ӕмӕ лӕдзӕг ныхмӕлӕууӕджы къухы аззайдзӕн. Карсанаты Иналбег мас-рестлингы хи фӕлвары мӕйы бӕрц. Спорты архайынвӕнд нӕ кодта. Фӕлӕ фӕсивӕды тренировкӕгӕнгӕ куы федта залы, уӕд сцыбӕл ис. Ерысты фыццаг хатт архайдта ӕмӕ сыгъзӕрин майдан рамбылдта. Йӕхи рекорд сног кодта. Фондз секундмӕ ныхмӕлӕууӕджы лӕдзӕг байста. Мӕ соревнованитӕ ацыдысты тынг дзӕбӕх. Алцыдӕр мын дзы фӕцыди. Уыди дзы зын гыццыл фӕцыди. Мамӕ тренировкӕтӕ кодтон, сразу соревнованитӕм ацыдтӕн. Хӕмыхъоты Ӕхсар фыццаг хи фӕлвӕрдта тайаг боксы. Уый фӕстӕ йе ргом аздӕхта ивазӕнтӕм. Цыбыр рӕстӕг архайы ацы спорты. Ерысты ма йӕ хӕрзгыццыл хъуыд рамбулынмӕ. Алы тохы дӕр йӕхи тынг хорз равдыста, фӕлӕ финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг тыхджындӕр разынд. Ивазӕнтӕй уже хӕцын ӕртӕ мӕйы мӕ уый размӕ уыдыстӕм Нальчикы соревнованийтӕй. Финалы бахаудтӕн кабардинаг лӕппуимӕ, уыди тыхджын лӕппу. Мӕ иу гыццыл мын не сфаг и, цӕмӕй райстон сыгъзӕрин медаль. Ивазӕнты спорты сӕйрагдӕр у тыхджын, сӕрӕн ӕмӕ цыргъзонд уӕвын. Тох уайтагъд фӕвӕййы. Фылдӕр хатт ахӕссы цалдӕр секунды. В данном виде спорта тяжко все, поскольку Ацы спорты хуызы ӕнцон архайын нӕу, лӕмбынӕг куы ӕркӕсӕм, уӕд тох ахӕссы цалдӕр секунды, стӕм хатт ахӕццӕ вӕййы минутмӕ, фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ спортсмен бирӕ тыхтӕ схардз кӕны. Мас-рестлинг Цӕгат Ирыстоны фӕзынд цыппар азы размӕ. Федерацийы уӕнг Цгъойты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныридӕгӕн ацы спорты хуызы райрӕзтӕн республикӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт цӕуынц. Федерацийы мидӕг чи архайы, уыцы спортсментӕ иу ран ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕбадынц ӕмӕ ног адӕм ӕрбацӕуы, кӕстӕртӕ мӕнӕ Налцыкмӕ кӕй ӕрвыстам, уыдон бынтон ног спортсментӕ сты федерацийы мидӕг, сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕмӕ иуӕндӕс майданы ӕрбастой. Уый размӕ чи цыдысты, уыдонӕй чидӕртӕ ацӕуынц, чидӕр бацӕуынц уыцы фӕлтӕрты ивддзинад дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг хабар у. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕ цӕттӕ кӕнынц, ӕмӕ цӕмӕй Ирыстон ерысты йӕхи бавдиса хорз. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон турнир ивазӕнтӕй ацӕудзӕн ноябры райдиан Дзӕуджыхъӕуы. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл национ спорты хуызы чемпионат сараздзысты фыццаг хатт. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр нӕ эфиры цӕуы Бӕдойты Зӕринӕйӕн баххуыс кӕныны хӕрзаудӕн марафон. Сывӕллон у уӕззау рынчын, сдзӕбӕхгӕнӕн ӕй ис ӕрмӕстдӕр фӕсарӕнты. Цы фӕрӕзтӕ бантыса ӕрӕмбырд кӕнын, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сывӕллоны ныййарджытӕн. Зӕрдӕ дарӕм, зӕрдӕхӕлар адӕм кӕй ӕрбалӕудзысты фӕкӕсынцух адӕймаджы фарсмӕ, ууыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.